Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur Alhamdulillah bersua kembali kita untuk minggu ini di Manis FM dalam program Talaki Safinatun Najah menggunakan kitab Safinatun Najah. Hari ini hari Jumaat sebagai hari ilmu di Manis FM. Setiap 6 petang kita akan bersama-sama menimba ilmu pengetahuan dan soal agama. Kita juga sekarang ini bersama langsung di FB Manis FM dan anda semua boleh kongsikan live tersebut bersama yang lain. Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita amalkan. Jadi insyaAllah untuk petang ini akan menyambung pembicaraan rukun iman yang ke-6. Pembicaraan rukun iman yang ke-6 masuk selok yang ke-4. Masuk selok yang ke-4. Jadi kepada sidang pendengar Manis FM yang tidak dapat mengikuti 3 selok yang terdahulu, boleh kembali tengok di dalam FB Manis FM. Ada dalam simpanan FB Manis FM. Jadi ini selok yang ke-4, pembicaraan rukun iman yang ke-6, kitab Safinatun Najah, edisi Jawi, muka surat 2, baris bawah sekali. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin wa bil qadri ataupun wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Terjemahan dia, dan ke-6 percaya, terjemahan daripada beriman pada takdir Allah. Baik takdir Allah, iman dan ta'ah seseorang hamba, wa syarrihi, dan jahatnya, jahat takdir Allah. Jahat ni kufur dan maksiyah daripada Allah Ta'ala, daripada kehendak Allah, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, dan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Kehendak Allah, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah dipanggil qada. Perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan kudrah dipanggil qadar. Jadi rukun iman yang ke-6 keluar 2 pegangan. Beriman sekalian perkara yang berlaku, sama ada perkara baik, iman dan ta'ah, sama ada perkara jahat, kufur dan maksiyah, sekaliannya datang daripada qada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan iradah, dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Jadi 2 pegangan, beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi insyaAllah saya membicarakan terlebih dahulu berkaitan dengan pegangan yang pertama di rukun iman yang ke-6, iaitu bicara berkaitan dengan qada. Yang mana selok yang ketiga minggu lepasnya saya menekan dah berkaitan dengan qada, kehendak, ketentuan, ketetapan, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah pada azali. Yang diringkaskan dengan qada adalah ketentuan azali
muafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang Tuhan tentukan pada azal, Tuhan mengetahui pada azal. Apa yang Tuhan mengetahui pada azal, Tuhan menentukan pada azal. Jadi, ketentuan azali dengan mengetahui Allah pada azal, dia berlaziman. Jadi, apabila Allah Ta'ala mengetahui segala-gala perkara, Allah Ta'ala menentukan segala-gala perkara, Allah mengetahui segala-gala perkara pada azal, Allah menentukan segala-gala perkara pada azal. Jadi rukun iman yang keenam, ketentuan Allah pada azal sekalian perkara. Sekalian perkara telah ditentukan oleh Allah Ta'ala pada azal, sebagaimana sekalian perkara diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada azal. Azal, azaliyun, qadimun, azal dan juga qadim satu makna. Dengan makna tidak ada permulaan. Jadi ketentuan Allah pada azal, mengetahui Allah pada azal. Apabila ketentuan Allah pada azal akan sekalian perkara, muafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hak qada Allah mubram, dia panggil putus. Tidak ada yang mu'allak, tidak ada yang tergantung. Putus. Qada Allah pada azal, iradah ilmu, mubram. Kehendak, ketentuan Allah, ketetapan Allah, keputusan Allah yang bersifat dengan iradah. Hak pegangan yang pertama pada rukun iman yang keenam, Allah telah mengqadakkan sekalian perkara pada azal. Sekalian, tidak ada yang tergantung. Putus belaka dah. Kemudian, apabila kehendak Allah iradah muafaqah dengan ilmu Allah, mustahil berubah sama sekali. Ini bicara hak rukun iman yang keenam. Jelas di tajuk rukun iman yang keenam, yang kita semua berpegang daripada budak lagi. Kita mengetahui daripada budak lagi, kita hafal daripada budak lagi. Jadi yang kita mengetahui, kita hafal tu biar faham molek. Bila faham molek, insya-Allah kita akan pegang molek. Apa dia? Allah yang bersifat dengan iradah telah mengqadakkan sekalian perkara. Itu rukun iman yang keenam. Sebagaimana dalam hadis Muslim, Nabi bersabda, wabil qadari kullih. Dan engkau beriman dengan kehendak Allah dan perbuatan Allah. Kullih, sekaliannya. Jadi jelas di rukun iman yang keenam, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menghendaki, telah menentukan pada azal akan sekalian perkara. Sekalian, maka tidak ada yang mu'allak. Terjemahan mu'allak, tergantung, tidak adalah. Pada iradah dan ilmu Allah, hak pegangan yang pertama di rukun iman yang keenam, qada azali, sekalian. Bila Allah telah mengqadakkan sekalian, Allah telah menghendaki, telah menentukan, telah menetapkan, telah memutuskan sekalian, maka tidak ada yang mu'allak, yang tergantung. Allah menentukan sekalian, berubah akhirnya mustahil. Mustahil. Sebab kehendak Allah iradah muafaqah dengan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikalau kehendak Allah berubah, di manakah letak ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kemudian berubah pula dengan apa? Umpama dengan doa. Doa tu pun kehendak Allah pada azal. Berlakunya perbuatan doa tu adalah qadar perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat dengan kudrah. Macam mana mungkin ada kehendak Allah pada azal berubah? Tadi, di mana letak sifat ilmu Allah? Nak berubah dengan apa? Dengan doa umpamanya. Doa pun qada dan qadar Allah. Jadi macam mana pula doa tu qada dan qadar Allah sendiri
yang Allah qadakkan pada azal. Berlakunya doa itu adalah qadar perbuatan Allah yang akan merubah kehendak Allah, iradah, muwafaqah dengan ilmu. Tu mustahil sama sekali. Ini sidang pendengar ambil molek di tajuk rukun iman yang ke-6. Nantilah kita akan pergi pada bicara Lauh Mahfuz. Yang mana slot yang 3 minggu lepas saya sudah datangkan pembicaraan Lauh Mahfuz. Jadi untuk slot minggu ni, slot yang keempat ni, insyaAllah saya akan perinci lagi. Hak qada mubra mu'allaq yang tercatat di Lauh Mahfuz. Tapi sidang pendengar, sebelum nak pergi pada pembicaraan Lauh Mahfuz, kena faham molek dahulu hak rukun iman yang ke-6, ketentuan azali, bukan ketentuan yang tercatat di Lauh Mahfuz, bukan ketentuan yang tercatat di suhuf malaikah, bukan ketentuan yang tercatat di budak umur 4 bulan di dalam kandungan ibu. Kita bicara rukun iman yang ke-6, ketentuan azali, iradah dan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana rukun yang ke-6-nya Allah telah mengqadakkan sekalian perkara. Jadi mana nak timbul tergantung? Tergantung ni belum diqadakkan, belum diputuskan oleh Allah. Kemudian pula qada azali ni saya berhenti di ilmu. Iradah, qada azali, ketentuan Allah yang bersifat dengan iradah, tapi muwafaqah dengan ilmu, mati di ilmu. Apabila ketentuan azali, iradah, muwafaqah dengan ilmu, maka mustahil berubah sama sekali. Mustahil berubah sama sekali sebagaimana yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan di dalam ayat Al-Quran dalam surah Qaf ayat yang ke-29. Ma yubaddalul qawlu ladayya. Tidak diubah akan keputusan di sisi aku. Tidak diubah akan keputusan di sisi aku. Ini mana ni? Ini hak rukun iman yang ke-6. Keputusan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mana qada azali ini di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mengetahui hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian keputusan di sisi Allah hak azal ni tidak ada penghujung. Sebab apa yang akan berlaku di hari akhirah, syurga dan neraka serta dengan penghuninya yang dikekalkan oleh Allah, yang tidak ada penghujung, itu pun datang daripada keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat dengan iradah, muwafaqah dengan sifat ilmu. Keputusan di sisi Allah, hak qada azali, hanya Allah jua yang mengetahui. Itu hak rukun iman yang ke-6. Barulah kita mati molek dari situ, kita pergilah kepada qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Yang mana kalau pengajian kitab Tauhid Sifat 20, kalau sidang pendengar biasa dengan kitab, contohnya kitab Faridatul Faraid, kemudian kitab yang terkini, kitab Al-Misbahul Munir. Di dalam tu didatangkan bicara rukun Islam, rukun iman, kemudian diperhalusi akan sifat 20 dan kitab Faridatul Faraid dan kitab Al-Misbahul Munir, yang mana pembicaraan berkaitan dengan rukun iman yang ke-6, pembicaraan yang panjang,
dalam pembicaraan sifat kudrah dan iradah Allah dalam kitab Faridatul Faraid. Jadi kitab Faridatul Faraid, kitab Al-Misbahul Munir, ini kitab jawi tauhid yang paling popular lah. Ranking yang pertama kalau di pengajian pondok. Yang mana ini bukan kitab kecil dan juga bukan kitab yang besar. Mana kita letak kitab yang pertengahan pun tidak membicarakan hak catatan Lauh Mahfuz. Tidak dibicarakan berkaitan dengan catatan di Lauh Mahfuz, hanya membicarakan hak qada azali di iradah di ilmu Allah yang mubaram yang putus. Tidak dibicarakan hak qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Jadi pembicaraan qada yang tercatat di Lauh Mahfuz ni kena amati molek. Kena amati molek. Yang mana ada satu buku pelajaran untuk budak-budak yang masih lagi baharu. Budak-budak yang masih lagi baharu. Yang mana di dalam itu membicarakan berkaitan dengan rukun iman yang 6 perkara. Didatangkan pembicaraan rukun iman yang 6 perkara. Beriman kepada qada dan qadar. Beriman kepada qada dan qadar. Jadi ketika dibicara qada dan qadar, satunya ketentuan Allah pada azal, satunya pelaksanaan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ketika tajuk qada dan qadar terus pergi kepada qada yang tidak boleh diubah dan qada yang boleh diubah. Qada yang tidak boleh diubah, didatangkan gambar mayat, mungkin ajal tidak boleh diubah. Yang boleh diubah, didatangkan gambar padi, mungkin rezeki. Didatangkan gambar pengantin, mungkinlah jodoh. Didatangkan gambar peminta sedekah, mungkinlah untung dan nasib. Itu boleh diubah. Tapi di bawah tajuk rukun iman yang ke-6. Di bawah tajuk rukun iman yang ke-6. Terus pergi kepada bicara berkaitan dengan hak qada yang mubram, yang tidak boleh diubah, dan qada mu'allaq, qada yang boleh diubah. Di bawah tajuk rukun iman yang ke-6. Hak ni kena macam mana wallahu alam lah cara huraian buku tu. Sebab kita nak bicara qada yang boleh diubah ini, kita bicara bukan qada azali, hak rukun iman yang ke-6. Itu qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Ajar kepada budak yang sangat baru. Yang mana macam saya sebut tadi, dalam kitab Faridatul Faraid masyhur dan kitab Al-Misbahul Munir tidak dibicarakan berkaitan dengan qada mu'allaq, qada yang berubah. Tiba-tiba untuk budak yang baru ni, di bawah tajuk rukun iman yang ke-6. Bicara bab qada dan qadar, di bawah tajuk rukun iman ke-6 tu lah. Dibicarakan berkaitan dengan qada yang tidak boleh diubah, qada yang boleh diubah. Hak ni kalaulah yang boleh diubah tu naik kepada qada azali, lari sangat-sangatlah. Macam hak saya tekan permulaan. Qada azali, Allah telah menentukan sekalian. Tidak tergantung. Qada azali pula iradah muwafaqah dengan ilmu. Mustahil berubah sama sekali. Wa imma dengan doa, wa imma dengan apa usaha sekalipun. Bukan doa kita, usaha kita, itulah qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kena faham molek dahulu hak rukun iman yang ke-6. Faham molek dahulu rukun iman ke-6. Sekalian perkara telah diqadakan oleh Allah yang bersifat dengan iradah
muwafaqah dengan ilmu. Tidak ada yang tergantung. Kemudian qada azali muwafaqah dengan ilmu. Mustahil berubah sama sekali. Jangan pula Allah Ta'ala maha kuasa. Qada tu qada Allah Ta'ala. Allah nak ubah qada dia, Allah ubah gila. Sebab qada dia sendiri. Allah kuasa kan. Kita kena ngaji molek lah. Kudrah iradah Allah tidak berkait dengan perkara yang mustahil. Qada dan kudrah dan iradah Allah tidak berkait dengan perkara yang mustahil. Jadi berubahnya ketentuan Allah pada azal adalah perkara yang mustahil. Jadi lepas kita kejak dah rukun ke-6, barulah kita pergi kepada qada azali. Yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintah qalam untuk mencatat apa yang akan berlaku sampailah masa kiamat. Maka qalam pun mencatat di Lauh Mahfuz. Jadi di catatan qalam di Lauh Mahfuz ini diperintah oleh Allah. Ada yang telah perintah catat atas jalan mubram, putus. Dan ada Allah dah catat dalam keadaan mu'allaq, tergantung. Gitu. Ini baru bicara mubram yang putus di Lauh Mahfuz dan yang mu'allaq yang tergantung di Lauh Mahfuz. Jangan pergi mu'allaq tergantung naik kepada rukun iman yang ke-6. Qada azali. Tetapi apa yang Allah Ta'ala perintah, qalam catat di Lauh Mahfuz, kesemuanya di bawah iradah dan ilmu Allah. Jadi qada mu'allaq di Lauh Mahfuz ni Allah telah menghendaki pada azal, Allah telah mengatakan pada azal yang mana Allah akan menyuruh qalam mencatat di Lauh Mahfuz, ada yang mubram, ada yang mu'allaq. Itu semua ada di iradah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mubram, yang putus di Lauh Mahfuz, sebagaimana yang mubram, yang putus di azali. Kita pergilah pula kepada qada yang mu'allaq di Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz ni bukan di iradah ilmu Allah hak rukun yang ke-6 yang kita bicara sekarang, qada azali bukan. Di Lauh Mahfuz ada qada yang tergantung. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis muttafaqun alaih. Hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nabi SAW bersabda, hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, man sarrahu an yubsata lahu fi rizkihi aw yunsa'alahu fi asarih falyasil rahimah. Itu perintah Nabi SAW. Maksudnya, sesiapa yang ingin diluaskan rezeki atau dipanjangkan umur, maka hubungkanlah silaturrahim. Jadi, sesiapa yang ingin supaya rezekinya diluaskan oleh Allah, supaya umurnya dipanjangkan oleh Allah, maka hendaklah ia hubungkan silaturrahim. Hak ni pergi kepada hak catatan qalam di Lauh Mahfuz. Daripada Lauh Mahfuz, malaikat katib, malaikat katibun, malaikat kiraman katibin tu. Dia ada malaikat kiraman katibin yang kita maklum mencatat perbuatan baik kita dan perbuatan buruk kita. Dan malaikat katib juga mencatat daripada Lauh Mahfuz akan barang yang berada di suhuf malaikah yang diserahkan untuk memerintah pada alam ini tiap-tiap tahun. Jadi sebagaimana di Lauh Mahfuz, begitulah di suhuf catatan malaikah, ada yang mubram, ada yang mu'allaq. Jadi dalam hadis itu pergi kepada catatan yang mu'allaq di suhuf di Lauh Mahfuz dan di suhuf malaikah.
Sebagian dalam ayat surah Ar-Ra'd ayat yang ke-38. Ayat yang ke-39. Surah Ar-Ra'd ayat 39. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab." Memadam oleh Allah Ta'ala akan barang yang Allah kehendak dan menetap oleh Allah Ta'ala akan barang yang ia kehendak. Dan di sisi Allah ada umul kitab, iaitu Luh Mahfuz. Di Luh Mahfuz tu Allah memadamkan apa Allah Ta'ala kehendak dan Allah menetapkan. Jadi ada kehendak Allah, Allah ubah hak di Luh Mahfuz. Sebab hak mu'allak di Luh Mahfuz yang diperintah akan kolam mencatat, ianya adalah kehendak Allah. Tapi Allah perintah kolam catat akan kehendak Allah tu dalam keadaan mu'allak, tergantung. Allah pun ubah. Tapi apa yang berlaku sampai saat yang sebenarnya, apa yang berlaku, itulah sebagaimana qada azali Allah Subhanahu wa taala, balik pada iradah dan ilmu Allah Subhanahu wa taala, takdir azali yang tidak berubah sama sekali, yang tidak mengetahui akan takdir azali melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain pula, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yarud qada ila du'a wa la yazidu fil umri ila al bir." Tidak menolak ketentuan Allah melainkan doa, dan tidak menambah umur seseorang melainkan amal kebaikan. Ini pun sama, pergi kepada qada mu'allak yang tergantung, yang tercatat di Luh Mahfuz dan di suhuf malaikah. Ini semua pembicaraan perkara gaib. Qada azali hanya Allah yang mengetahui, malaikat pun tidak mengetahui. Qada yang tercatat di Luh Mahfuz, di suhuf malaikah, malaikah mengetahui. Tetapi apa yang mu'allak, yang tergantung di Luh Mahfuz, malaikat tidak mengetahui. Antara dua jalan tu, diluaskan rezeki ataupun tidak, dipanjangkan umur ataupun tidak, malaikat tidak mengetahui. Sampai masa barulah malaikat mengetahui apa sebenarnya yang berlaku. Jadi, apabila seseorang hamba berdoa, maka Allah Ta'ala perkenankan doa hamba. Sebagai contohnya, hamba berdoa supaya diluaskan rezeki. Hamba berdoa supaya diluaskan rezeki. Kemudian Allah memperkenankan doa hamba tadi, rezekinya diperluaskan. Kalau kita cakap mudah gok, hak secupok jadi segantang. Ni secupok segantang ni, bukan cupok gantang ni. Kita cupok gantang pun tak ada dah sekarang ni, orang pakai kilo. Maknanya, secupok jadi segantang. Secupok tu rezeki yang sedikit lah, kita kira. Ini kira bahasa klasik sikit lah. Bahasa lama sikit. Segantang tu rezeki yang luas, rezeki yang banyak. Jadi berdoa serta dia berusaha buat asbab, alhamdulillah rezekinya daripada secupok jadi segantang. Seorang hamba ni pula berdoa dengan doa yang cukup syarat. Makan halal, pakai halal, doa di tempat yang mustajab, doa di waktu yang mustajab, diperkenankan, rezekinya diperluaskan oleh Allah. Secupok jadi segantang. Yang mana rezekinya sebelum tu secupok, itulah qada azali. Rezekinya jadi segantang, itulah qada azali. Tapi ini contoh sahaja ni. Ini semua perkara gaib. Contoh. Maknanya di Luh Mahfuz, rezekinya secupok. Gitu. Satu laginya, rezeki cupok akan jadi segantang apabila dia berdoa. Sampai masa dia berdoa, rezeki tu jadi segantang. Jadi cupok tu berubah jadi naik kepada segantang. Tapi yang jadi segantang itulah qada azali. Sebab apa? Sebab seseorang hamba berdoa, itulah qada dan qadar Allah. Seseorang hamba berdoa cukup syarat, makan halal, pakai halal, itulah qada dan qadar Allah. Seseorang hamba berdoa di waktu yang mustajab, di tempat yang mustajab, berdoa di tanah haram Mekah contoh, itulah qada dan qadar Allah. Rezekinya menjadi segantang, itulah qada dan qadar Allah.
Jadi maknanya, hak qada qadar tidak akan berubah sama sekali. Yang terubahnya adalah di Lauh Mahfuz. Pada zahirnya begitu. Tapi pada kikinya, di iradah ilmu Allah. Begitulah yang Allah Ta'ala kehendak. Dan begitulah yang Allah Ta'ala mengetahui. Dan sampai masa berlakunya perbuatan doa adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Situ. Lepas tu macam mana kita? Macam kita sekarang lah. Kita sebagai hamba diperintah oleh Allah supaya sentiasa berdoa. Hamba yang tidak berdoa adalah hamba yang sombong. Kita berdoa. Lepas tu macam mana rezeki kita? Kita berdoa. Itu kita sebagai hamba. Rezeki kita bertambah. Alhamdulillah. Bertambah ke tidak? Itulah qada azali. Maknanya berubah hanya zahir di Lauh Mahfuz. Di sisi malaikah zahir. Di sisi kita, di Lauh Mahfuz pun perkara yang gaib. Catatan malaikah di budak umur 4 bulan. Dalam kandungan ibu tu pun gaib. Adakah budak yang dilahirkan, maka kita pun scan dia, CT scan ke, MRI ke, kita boleh melihat akan qada yang tercatat di budak umur 4 bulan kandungan ibu. Itu semua perkara gaib. Begitu juga dihubung silaturahim, maka umurnya ditambah. Samalah juga. Di Lauh Mahfuz umurnya 60. Satu laginya hubung silaturahim umurnya jadi 61. Sampai masa dihubung silaturahim umurnya jadi 61. Hubung silaturahim itulah qada dan qada Allah. Qada Allah pada azal, umur 61 itulah qada Allah pada azal. Jadi 60 ditambah 61 itu hanya zahir terubah di Lauh Mahfuz, di suhuf malaikah juga, di iradah ilmu Allah, hak rukun iman yang ke-6, qada azali sekalian. Umur 60 ke 61 ke sekalian telah diqadakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, termasuk dihubung silaturahim, qada Allah pada azal. Umurnya 61, itulah qada Allah pada azal. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sampai ajal yang diqadakkan pada azal, lewat sesaat pun tidak, cepat sesaat pun tidak. Jadi, yang seperti rezeki diperluaskan, yang seperti umurnya dipanjangkan, itu adalah hak catatan Lauh Mahfuz dan suhuf malaikah. Walaupun ulama masih lagi bersisih pandangan. Umur jadi ditambahkan tu sama ada ditambahkan masa umur ataupun ditambahkan akan barakah umur. Itu ulama masih lagi berselisih pandangan. Sama ada ditambahkan barakah umur, sama ada ditambahkan akan masa umur tu sendiri, itulah yang berlaku sebagaimana yang Allah qadakan pada azal. Jadi hak ni kena letak molek yang kita bicara sekarang, qada rukun yang ke-6 dengan hak bicara slot yang keempat ini pergi kepada catatan qalam di Lauh Mahfuz, catatan malaikah di suhuf malaikah. Yang ada mu'allaq adalah di Lauh Mahfuz dan di suhuf malaikah. Apa yang akan berlaku sebagaimana qada azali, sebab berdoanya kita, hubung silaturahimnya kita, itu semua adalah qada dan qadar Allah. Ianya adalah perbuatan Allah. Gerak diam kita berdoa, perbuatan Allah. Gerak diam kita hubung silaturahim, ianya perbuatan Allah. Qadar, perbuatan Allah yang bersifat qudrah, sebagaimana qada yang dikehendaki oleh Allah pada azali, yang mana Allah telah mengqadakan sekalian, yang mana qada azali mustahil berubah sama sekali. Jadi nak bicara hak qada mu'allaq di Lauh Mahfuz, kena cermat sangat-sangat. Jangan pergi letak di bawah tajuk rukun yang ke-6 tanpa diperjelaskan yang mana qada mu'allaq yang berubah, yang tergantung berubah ni adalah qada yang tercatat di Lauh Mahfuz, di suhuf malaikah. Jangan sesekali naik
qada yang mu'allaq, yang tergantung, qada yang berubah adalah qada azali, diiradah dan ilmu Allah Subhanahu wa taala itu sangat jauh pegangan yang terpesong. Tu kata kena cuma molek nak bicara hak qada yang mu'allaq, yang tergantung, yang berubah di Lauh Mahfuz yang saya sebut dah tadi, dan kitab Faridatul Fara'id dan kitab Al-Misbahul Munir dan yang seumpamanya tidak membicarakan qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Macam mana bicara bab rukun yang keenam untuk budak yang baru belajar, di bawah tajuk rukun yang keenam tiba-tiba pergi kepada huraian qada yang berubah, yang mana hak tu di Lauh Mahfuz tapi tidak ditulis pun di situ hak qada Lauh Mahfuz, jadi seolah-olahnya naik kepada qada azali, hak rukun iman yang keenam. Kemudian yang kita berdoa dan doa kunut tu, waqini syarra ma qadait tu. Waqini syarra ma qadait ni, pelera akan daku akan daripada kejahatan barang yang engkau qadakan. Mana kejahatan barang kau qadakkan? Barang yang kau qadakkan tu kaya. Kejahatannya apa? Tidak syukur. Barang yang kau qadak tu miskin. Kejahatannya apa? Tidak sabar, tidak redha. Apa yang Tuhan qadakkan? Tuhan qadak tu sihat. Apa kejahatan dia? Tidak syukur dengan kesihatan yang diqadakkan oleh Allah. Tu kejahatan barang yang kau qadakkan. Apa barang yang kau qadakkan tu? Sakit. Tiba-tiba tidak sabar, tidak redha dengan qada sakit. Jadi kita minta berlindung dengan Allah daripada kejahatan tu. Kalau Tuhan qadakkan kaya, Tuhan qadakkan sihat, kita minta berlindung daripada tidak syukur. Kalau Tuhan qadakkan miskin, Tuhan qadakkan sakit, kita minta berlindung daripada kejahatan dia apanya? Tidak sabar dan tidak redha. Kita minta berlindung. Walahal seseorang yang Allah qadakkan kaya, yang Allah qadakkan sihat, dia syukur ke tak syukur? Allah telah qadakkan pada azal. Seseorang yang Allah qadakkan miskin, Allah telah qadakkan sakit, sama ada dia sabar ataupun tidak sabar, sama ada dia redha ataupun tidak redha, Allah telah mengqadakkan pada azal. Jadi macam mana kita minta berlindung? Kita minta berlindung daripada qada yang tercatat di Lauh Mahfuz. Jadi kalau Lauh Mahfuz, qada yang mu'allaq. Satunya, kalau berdoa diperkenankan oleh Allah, dia akan jadi hamba yang bersyukur, hamba yang sabar, hamba yang redha. Kalau dia tidak berdoa, dia akan menjadi hamba yang tidak syukur, tidak sabar, tidak redha. Dia berdoa, doanya diperkenankan oleh Allah. Sampai masa Allah qadakkan kaya ke sihat ke, dia syukur. Allah qadakkan miskin susah ke sakit ke, dia sabar, dia redha. Habis dia berdoa. Jadi mana? Terubahlah hak di Lauh Mahfuz. Maka terselamatlah kita, terlindunglah kita daripada tidak syukur, tidak sabar, tidak redha. Yang mana kita ni jadi syukur, jadi sabar, jadi redha, itulah qada azali. Maknanya kita berdoa tu pun qada azali. Doa kita diperkenankan. Kita jadi orang kaya, orang sihat yang bersyukur. Diuji dengan miskin, diujikan dengan sakit, menjadi hamba yang sabar, hamba yang redha. Itulah qada azali. Jadi hanya tergantung dan berubah hanyalah di catatan Lauh Mahfuz dan di suhuf malaikat. Tapi apa yang akan berlaku? Itulah qada azali. Yang memperlakukan segala-gala perkara adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Jadi sidang pendengar, untuk slot yang keempat ini, ambil faham molek pembicaraan hak rukun iman yang keenam, ketentuan azali dengan pembicaraan qada yang tercatat di Lauh Mahfuz, yang tercatat di suhuf malaikat. Mudah-mudahan kita semua diberi pemahaman yang mantap, yang mana kita mudah-mudahan berpegang dengan akidah yang sebenar, akidah ahli sunnah wal jamaah, akidah Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan insya-Allah lah di slot akan datang saya akan menyambung lagi pembicaraan berkaitan dengan qada azali,
pegangan yang kedua di rukun iman yang keenam. Sebelum pergi kepada pegangan yang kedua di rukun yang keenam, iaitu qadar, perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan qudrah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi